Aló, buenos días. Buenos días, perdón. Buenos días. Por la gracia de Dios nos encontramos aquí, ¿no? Porque Dios así lo permite para que podamos alabar al Señor y para que podamos entonar sus himnos y para escuchar más que todo la palabra de Dios. Ese es un tiempo muy hermoso para mi vida, para la vida de cada uno de nosotros, ¿no? Yo recién he llegado de viaje ayer, pero un poco, como dicen, ¿no? Tal vez me he ido al oriente y un poco afecta la altura. Cuando viajaba yo de niño no me pasaba nada, pero ahora realmente es diferente. Bueno, vamos a comenzar entonando el himno número 511, por favor. Himno 511, Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es mi amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama. La Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó, y la entrada él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama. La Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama. Cristo me ama. La Biblia dice así. Realmente Cristo nos ama, ¿no? Porque Él entregó su sangre y su cuerpo, ¿no? En la cruz, para volvernos a conectar con el Padre y de esa manera hacernos justos, ¿no? Santos y perfectos. Ese tiempo estaba viajando por Trinidad, ¿no? Fui a visitar a mi padre y anteriormente le predicaba la palabra, ¿no? Y estando allá él mucho tiempo a veces olvida, ¿no? Otra vez me volvió, me permitió el ir allá y hablar de la palabra, ¿sí? Todos los días, unos tres días me quedé allá, como, no sé, me compartía, ¿no? Cuando viajé a Argentina con mi esposa, así como Dios también me ha permitido viajar a diferentes países, a Colombia, a México, Argentina, tantos lugares realmente que podemos conocer con la misión. Y así hablándole constantemente, a cada momento, fervientemente, ¿no? Yo puedo ver que él ha recibido la salvación, ¿no? Y ahora él tiene mucha sed, mucha hambre de querer recibir más palabra, ¿no? Y me pregunta, ¿no? ¿Cómo es esto? ¿Cómo es esto? Wow, eso así había sido, ¿no? Ah, realmente nosotros somos justos, santos, perfectos, dice. En otros lugares no hablan así, dice. Yo por eso estoy muy agradecido, ¿no? Por haberme permitido llegar hasta allá y compartir con mi papá. Bueno, vamos a seguir cantando al Señor. El himno número 362, por favor. Himno número 362, Anhelo trabajar por el Señor. Anhelo trabajar por el Señor, confiado en su palabra y en su amor. Quiero yo cantar y orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo cada día trabajar y esclavos del pecado libertar, conducirlos a Jesús, nuestra guía, nuestra luz, en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Anhelo ser obrero de valor, confiado en el poder del Salvador. El que trabajar hallará también lugar en la viña del Señor. Trabajar y orar en la viña del Señor. Mi anhelo es orar y ocupado siempre estar en la viña del Señor. Realmente es una gracia el poder trabajar para el Señor, el poder predicar la palabra, el poder compartir estas palabras tan bellas que nos dan vida, ¿no? Bueno, continuando, ¿no? Y así me encontraba allá y todos los días le decía a mi papá, ¿no? Nosotros somos justos, santos y no tenemos pecado. Realmente somos perfectos, ¿no? Ante los ojos de Dios más que todo. Porque ante los ojos de los hombres, nosotros somos los peores, ¿no? Realmente somos criticados, juzgados, humillados. Pero en nuestro corazón, ¿qué está? De nosotros, ¿qué de bueno sale? Nada bueno, ¿no? Porque de nosotros sale lo peor, lo malo, las injusticias, la lascivia, las transgresiones. Tantas cosas malas salen. Por eso es que nosotros debemos acercarnos a Dios, ¿no? Para que Él pueda, mediante la sangre de Jesucristo, reconocernos y vernos, ¿no? Así como sus hijos, y pueda trabajar en nosotros, guiándonos en su palabra más que todo. Vamos a entonar el himno número 500, por favor. El himno 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi más allá del cielo azul, cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Nosotros podemos tener esa gracia de poder verle cara a cara, de poder escuchar su palabra, de poder servir al Señor, ¿no? Nosotros tenemos que estar preparados de tres maneras, ¿no? En el mundo están preparados para comer, dormir y luego a satisfacer sus necesidades, como decir. Pero una vez que nacemos del Evangelio, nosotros tenemos que estar preparados para viajar, dice, primeramente, a donde nos mande el siervo, a donde nos diga, ¿no? Vamos aquí, vamos, vamos allá, vamos, como en el cuartel, ¿no? Vamos a ir a tal lugar, vamos, decimos. Luego también tenemos que estar dispuestos para poder predicar. Vayamos a donde vayamos, Él nos puede permitir eso, ¿no? El poder predicar la palabra. Y por último, estar preparados para morir. Realmente es un evangelio muy hermoso el cual podemos compartir. Y sabemos a dónde vamos a ir después de este mundo, ¿no? Vamos a ir hacia Dios. Vamos a ir hacia su gloria. Por eso es necesario el poder predicar a otras palabras, para que juntos, a otras personas, para que juntos con ellos podamos ir. ¿Y cuántos no queremos ver, no? A nuestros padres, a nuestros hermanos, a nuestros amigos, que ellos también podamos, con ellos podamos compartir ese reino celestial. Realmente es una gracia la cual Dios nos permite este tiempo. Vamos a entonar el himno número 460, por favor. Himno número 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo. Él es salud, paz paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Nosotros viendo a Jesucristo, viendo a Dios, ¿no? Podemos decir esto, ¿no? Porque Él vive, triunfaré mañana. Todos los días son para triunfos realmente. Predicando la palabra, compartiendo esta palabra, realmente todo es para bien, como dice, ¿no? Porque para el cristiano todo le es para bien, cualquier situación, sin importar cómo vivamos o cómo estemos. Dios realmente, Él se encarga de nuestra situación, de nuestros problemas. Nosotros nada tenemos que hacer más que solo creer que Él ha muerto por nosotros, ¿no? Él vino a este mundo para morir por nosotros, para que con su muerte pueda salvarnos del pecado, pueda librarnos de la muerte, de esa muerte espiritual, ¿no? Realmente es una gracia el recibir esta palabra. Vamos a cantar el himno número 222, por favor. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente es maravilloso el poder servir al Señor, ¿no? Porque Él nos ama con todo su ser, ¿no? Como está escrito, ¿no? Porque el amor todo lo soporta, todo lo aguanta. El amor no se desvanece. El amor es todo para con nosotros. Él realmente nos ama con nuestros problemas, con nuestra situación. No importa cómo seamos, pero Él nos ama. Y una vez que volvemos hacia Él, realmente Él puede trabajar con nosotros, ¿no? Haciendo las cosas perfectas, haciendo las cosas más hermosas para nosotros. Realmente su gracia es admirable, ¿no? Vamos a entonar el himno número 313, por favor. Himno 313. Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán. Caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová. En los brazos de mi Jesús hay lugar de consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio de solaz. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová. Vamos a alzar nuevas alas, ¿no? Nuevas fuerzas para ir a nuestro Padre Celestial. Hasta aquí, muchas gracias. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto aquí en la iglesia, escuchar la palabra y también, ¿no?, meditar juntos. También los hermanos que están conectados en las redes sociales, a través de Jerusalén Radio o también a través de Facebook, también darles la bienvenida, ¿no? Y estar juntos esta mañana, vamos a recibir la bendición. Entonces, para el culto de esta mañana, voy a invitar al diácono Fortunato Yujra, ¿sí? Él va a orar por el culto de esta mañana. Mientras el diácono va pasando, también voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar a la parte de adelante para tomar los primeros asientos, y así también los hermanos van llegando, ¿sí? Entonces, adelante, diácono. Oremos, hermanos. Padre, te damos gracias, Señor, en esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia para escuchar su palabra. Este tiempo, Señor, la iglesia, uniendo el corazón, pidiendo, Señor, un lugar amplio para la iglesia, Señor. Usted nos dio un lugar, pero, Señor, ayúdenos a caminar, mirar su tu promesa, Padre. Realmente, Señor, anterior domingo nosotros escuchamos de aquel ciego de nacimiento. Él vivía miserablemente, quejándose cada día. No tenía siquiera esperanza, pero cuando se encontró con Jesús, él podría tener esa libertad. Aunque él tenía que llegar a ese estanque de Bethesda, muchas dificultades pasaba, pero en su corazón tenía palabra de Jesús. Podría llegar. Nosotros también en este tiempo, Señor, Muchas dificultades, situaciones, aflicciones podemos pasar, pero, Señor, usted nos ha prometido: "Yo soy tu escudo, yo estaré con vosotros", dice el Señor. Así que usted todos los días está con nosotros. También, Señor, te pido esta mañana, los hermanos que aún no llegan, Señor, usted mismo puede traerlo para que juntos podemos alabar, glorificar tu nombre, Padre, porque usted nos dio la vida, Padre. Gracias, Señor. Te agradecemos, Señor, por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Queremos saludar también a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quilmes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Beralta. También a los hermanos, ¿no? Invitar para que inviten a sus familiares y se conecten, ¿sí? Y escuchen también la prédica, sigan las transmisiones de los cultos, las reuniones. Bueno, esta mañana, hermanos, también quiero invitar, ¿no?, a la parte de los testimonios, ¿sí? Para juntos compartir, ¿sí?, cómo Dios está trabajando en nuestro corazón, en nuestras vidas, ¿no? Entonces, para esto voy a invitar al diácono Jorge Parrado, ¿sí?, quien nos va a compartir su testimonio. Adelante, diácono. Pedir a los hermanos también, por favor, ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar. Buenos días a todos los hermanos, hermanas. De tiempo estoy subiendo para poder hablar de la obra de Dios solamente, ¿sí? Antes de eso voy a dar lectura a un versículo que este 2023 está trabajando en mi corazón, aparte de la promesa, ¿no? Solamente quiero que escuchen, ¿sí? En el día del bien, goza del bien, y en el día de la adversidad, considera: Dios hizo tanto lo uno como lo otro, a fin de que el hombre nadie halle después de él. Una palabra que este tiempo está trabajando bastante en mi corazón, porque tanto como guía de la zona de Miraflores, estamos viendo también la alegría, también la tristeza, ¿no? Nos hace ver así. La alegría porque hay hermanos que se están presentando a la Embajada de Estados Unidos para poder tener la visa para viajar tanto a Atlanta como Los Ángeles. Y Dios está trabajando y les están concediendo esa visa a través no del esfuerzo o de lo que tienen ellos, sino a través de la obra del Señor, ¿sí? Entonces, podemos ver que Dios está trabajando y que Dios es misericordioso. Este tiempo hemos estado escuchando y hemos estado orando también durante esta semana, cómo Dios derrama ese amor en cada uno de sus hijos, ¿eh? Ese amor celestial que Dios derrama y nosotros podemos captar a través del oír, ¿sí? Si nosotros realmente escuchamos la palabra del Señor y la palabra del Señor trabaja en nuestra vida, podemos avanzar. Así está trabajando en mi vida, ¿no? Como guía de la zona Miraflores. Este 2023, con mi familia teniendo la comunión, queremos avanzar este 2023. Queremos desechar el pensamiento. Como esta mañana, pastor, en la reunión de diáconos y obreros, nos compartía algo muy sencillo, ¿sí? Escuchar, ¿qué es mejor? ¿Escuchar la palabra de Dios o la palabra de Satanás? Dice, ¿no? Entonces, la palabra de Dios nos va a llevar a tener esa felicidad, ¿no? La paz, la tranquilidad, la misericordia y la gracia. Pero escuchando a Satanás nos va a llevar a tener maldición, ¿no? Entonces, por eso es que siempre en mi corazón, este 2023, hablando con mi esposa, con mis hijos, con mi yerno, entonces nosotros, ya en mi corazón quiere volver a ser el diácono, el hermano de hace muchos años cuando yo recibí la salvación, porque tiempo desde el 2022 hacia atrás, he estado juzgando mucho al siervo, ¿sí? Entonces yo estaba mirando mi fuerza, estaba mirando real mi sabiduría, sin saber que yo me he alejado del Señor, ¿no? Totalmente. Entonces no estaba encaminado. Pero cuando uno tiene la comunión con el siervo, ahí dice: "Usted está lejos de Dios". Entonces, eso me hace meditar. La palabra, ¿qué hace? Me hace meditar. Por eso dice: "En el día del bien, goza del bien", dice, ¿no? Cuando Dios así, a través de que yo empiezo a creer en la palabra, empieza a nacer más, empieza a trabajar el Señor en mi corazón, entonces, ¿qué es? Llega una alegría a mi vida, ¿no? Entonces, este tiempo, este 2023, queremos avanzar así con mi familia. Queremos realmente dejar ya todo, dejar de juzgar, escuchar, obedecer, que eso es lo más importante en el corazón. Y eso estamos transmitiendo a la familia de Miraflores, a la familia de la zona 5, porque este tiempo, ustedes saben, en la zona hemos recibido, como dice aquí, en el día de la adversidad considera, dice, ¿no? Hemos recibido una situación, el fallecimiento de hermano Carlos Heredia, ¿no? Que él estaba sano, pero Dios quiso llevárselo, Dios quiso, lo llamó. Pero muchas veces, a través del dolor, nosotros no miramos la voluntad de Dios. La voluntad de Dios es que Él da la vida y Él también la quita, ¿sí? Entonces nosotros debemos, porque al llorar, al decir por qué es, por qué es realmente, ahí estamos juzgando a Dios, ¿sí? Él se manifiesta en los santos justos perfectos, ¿sí? A través de su voluntad. Es bien importante poder ver esa parte. ¿Hay dolor? Sí, hay dolor. Pero, ¿qué dice? ¿Qué esperanza hay en la palabra? De que más adelante, cuando venga el Señor Jesucristo por segunda vez, lo estaremos viendo, dice, ¿no? Ellos vendrán, solamente van a descansar. Esa es la vida del justo, ¿sí? Entonces, eso es lo que nos da esa esperanza de que un día estaremos volviendo a ver a aquellos que realmente creen en el Señor y han creído y se han ido, ¿no ve? Entonces, eso nosotros estamos transmitiendo. Y como les decía, también viene la alegría, la alegría de que estamos transmitiendo el corazón tanto del Señor a través de la guía del siervo, ¿sí? A través de la guía del siervo, que es bien importante en nuestro caminar. Si nosotros no vamos a escuchar la voz de Satanás y vamos a escuchar el pensamiento de Satanás, vamos a sufrir lo que dice Pastor Oxopar, aquel que mira su situación sufre, dice, ¿sí? Entonces, no nos permite, el Evangelio no nos permite ver la situación, sino llega para nosotros es bendición. Esa bendición es bien preciosa cuando uno llega a discernir para qué Dios envía la herida, para que Él mismo la sane, ¿sí? Eso es lo que dice la palabra. Yo te hago la herida, yo mismo te la sano, dice. Yo te mando el problema, yo mismo la voy a solucionar. Pero ¿cómo queremos hacer? A veces en mi corazón entraba a partir del 2022, 2021, 2020, juzgando al siervo, ¿no? Diciendo: "¿Por qué no, pastor, no se hace así? Usted no es". Alguna vez que le había mencionado, ¿no? Cuando llegó pastor aquí, yo le había dicho: "Pero si usted es extranjero, este es mi país", le decía, ¿no? Entonces, ¿dónde estaba el crecimiento espiritual para escuchar la palabra? Nada, no había nada. En vano había leído yo 11 veces la Biblia, desde Génesis hasta Apocalipsis. ¿Qué había quedado? Nada. Entonces, ¿qué era? Mi esfuerzo. Yo decía: "He terminado la Biblia, muy bien. ¿Quién ha leído una vez, dos veces, tres veces, nueve veces? ¿Quién ha leído?". Yo levantaba mi mano. ¿Pero en qué quedó algo? Nada. Realmente, ¿qué sentía yo? Satisfacción, ¿sí? De haber terminado la Biblia. Pero la palabra del Señor, ¿quedaba algo? Nada. Por eso este tiempo, hermanos, yo quiero agradecer al Señor. Realmente estas reuniones que tenemos con el pastor, los obreros y los diáconos, ahí nos reflexiona bastante, ¿no? Antes venía yo ya preparado para juzgar, para decir: "Pastor, esto tenemos que hacer, ¿cómo vamos a comprar esto? No tenemos esto". Entonces, todo era en contra de la iglesia. Yo sé que alguna vez fui engañado por Satanás y no, yo no miraba eso. Muchas veces hay los deseos de la carne, hay los de los pensamientos, pero a través de la palabra uno descubre su verdadero ser. Pero también Dios es tan misericordioso que con la palabra nos encamina de nuevo a su evangelio. Por eso, hermanos, esta mañana yo quería un poco agradecer y pedir oración, ¿no? Pedir oración de que Dios nos permite, este tiempo hemos estado orando, ¿por qué? Por la compra del terreno. Estamos orando por los eventos tanto en Chile como en los Estados Unidos. También estamos orando por las finanzas de la iglesia. Hoy ustedes van a escuchar las finanzas, cómo realmente estamos, ¿no? Entonces también orar por sus corazones mismos, por sus familiares, por aquellos que están en la oscuridad, para que así nosotros a través de la oración podemos, Dios nos escucha, entonces podemos ver que Dios va a trabajar, los va a traer, ¿no? Realmente Dios es grande. Yo no he ido al campamento de Argentina, no he ido al campamento de Colombia, pero sí, como diácono yo debería haber asistido, debería haber ido, pero estaba viendo mi condición. 2023, empezando así, ya había pensamiento. Pero ahora, recibiendo la guía del pastor, yo ya tengo mis pasajes para Los Ángeles, para el CLF, me voy a ir al CLF con la familia para poder ir a escuchar la palabra. Y eso es gracia de Dios, ¿sí? A través, no de mi voluntad, no decir, "Yo quiero ir, yo voy a ir, porque tengo". Sí, Dios nunca me abandona. Siempre ha estado con mi familia, dándonos lo que Él quiere dar. Por eso nace el agradecimiento de devolverle lo que Dios nos da. Entonces, este tiempo, recibiendo la guía del pastor Andrés, queremos avanzar, ¿sí? Ahora sí queremos volver así al evangelio, porque no hablarlo así, no tenerlo, no sentirlo como un pensamiento, sino que Dios solamente trabaje, dejar en manos del Señor todo lo que sea el camino. Sabemos que Él ya tiene el lindero trazado para cada uno de ustedes, para mí, para mi familia. Solamente hay que seguir. Muchas veces el pensamiento nos confunde. A veces para dar hasta el diezmo, para dar hasta la ofrenda, Satanás confunde. Ya les había comentado una vez, a mí igualito me ha engañado Satanás, juntando el sueldo de mi esposa, juntando mi sueldo, hemos visto que para nosotros era demasiado y hemos dicho, "No, ¿qué hacemos?". Igual como Ananías y Safira, ¿no ve? Hemos dado la mitad. Pero ¿a quién estábamos engañando? ¿A nosotros? No, el Espíritu Santo que vive en nosotros ha empezado a trabajar. Pero ahí nos ha hecho dar cuenta que realmente hemos engañado a su iglesia, hemos engañado al Señor, a Él no le hemos podido engañar. Pero, ¿cómo ha trabajado el Señor? ¿No? Nos ha hecho meditar. Muchas veces Satanás quiere condenarnos, ¿no? Pero no hay ninguna condenación en Cristo Jesús. Entonces, la próxima hay que hacer con la mano derecha, pero que no sepa la izquierda, ¿sí? Entonces, agarrar, y esto es del Señor. Ahora el Señor realmente está trabajando bastante en mi vida, en mi corazón, y esperemos que también en la vida de los diáconos, en la vida de los hermanos, más que todo de los diáconos que somos sirvientes, que hemos sido levantados para trabajar, no para servir más que todo, no para juzgar, porque el juzgar es grave, ¿sí? Juzgar al siervo, todo. Yo agradezco y veo siempre el corazón bien humilde de pastor, que nunca en ningún momento se ha podido levantar, ha podido salir algo. Después de la soberbia viene el fracaso, dice. A veces uno lleva eso. Cuando uno está abajo, recién uno se puede dar cuenta. Hoy también, esta mañana, yo estaré parado en la puerta allá y quiero pedir a aquellos hermanos profesionales que se acerquen y se hagan anotar, ¿sí? Los hermanos profesionales, porque hay otras hermanas que van a trabajar con diferentes hermanos también. Entonces, a mí me corresponde los hermanos profesionales y quiero que Dios toque su corazón y se acerquen y me digan, "Yo, este es mi nombre, yo soy profesional en esto", listo. Lo suficiente, ¿sí? Dios va a trabajar. Queremos ya este tiempo, 2023, ver la gloria de Dios. Hermanos, muchas gracias por escucharme y espero que este testimonio que nace de mi corazón a través de la palabra de Dios, a través de lo que Dios hace con mi vida, hace en mi familia, hace con mis hijos, entonces yo quiero transmitirles también porque realmente Dios está vivo, ¿sí? Amén, hermanos. Sí, muchas gracias. Por el tiempo, ¿sí? Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas. El Señor es muy, disculpen, Bueno es alabarte, Señor, y el Salmo 8. Mientras tanto, mientras vamos acomodando, voy a pedir, sí, a todos los hermanos una vez más, ¿no? Ir preparando, ¿sí?, su corazón para este tiempo tan especial donde vamos a escuchar la palabra del Señor a través de su siervo. También ir apagando sus celulares, ¿sí? Eso es muy importante. Esto para no causar interrupciones durante el culto, ¿sí, hermanos? Por favor, espero que puedan considerar esa parte. También evitar movernos cuando el pastor esté compartiendo, ¿sí? Y también los hermanos que están conectados en las redes sociales o tal vez Jerusalén Radio, igual, junto a su Biblia, todos juntos vamos a escuchar la palabra. Entonces, vamos a recibir, por favor, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Hola, sí. Es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con la sangre de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las obras de tus manos. bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón. Por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor, te alabaré, mi Señor. Hermanos, muy buenos días. Realmente estamos muy felices, muy dichosos, porque estamos aquí en la casa de nuestro Señor para recibir la palabra de nuestro siervo, el pastor Andrés. Entonces, en esta mañana vamos a cantarles una alabanza muy hermosa, el Salmo 8. Gracias al Señor por el grupo Canto de Esperanza. ¿Escucharon bien? ¿Quieren escuchar más? Sí, uno más. Cada domingo el grupo se presenta, ¿no? Con diferentes alabanzas, himnos, también en los cultos, seminarios especiales, también. Entonces, gracias al Señor, el grupo también está avanzando. Yo pienso que muy pronto ellos también van a estar realizando un concierto, ¿sí? Concierto de esperanza. Amén. Y esperamos que puedan invitar a sus familiares, a sus amigos, vecinos, a todos para que escuchen el evangelio. Nuestro objetivo principal, ¿no? A través de las actividades y programas, que es anunciar el evangelio, hermanos. Amén. Entonces, hoy es un día muy especial y espero que todos, ¿no?, estén abiertos sus corazones para el tiempo de la palabra, ¿sí? Ahora vamos a invitar al grupo, al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos himnos. El Señor es muy precioso, es el himno número 81. Y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Entonces, para esto voy a invitar a todos los hermanos, ¿sí?, a que saquen sus nuevos himnarios. Y los que todavía no tienen, pueden adquirirlos directamente en librerías, ¿sí? Aún se siguen vendiendo. Y estos himnarios no son himnarios muy especiales porque son los testimonios de los hermanos que han recibido la salvación. Amén, hermanos. Entonces, cantando este himno, en nuestro corazón también juntos podemos meditar cómo Jesucristo, cómo Dios ha trabajado en nuestras vidas y cómo quiere trabajar también en nuestra vida. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante. Desde versículo 1 voy a leer todo capítulo, voy a leer todo el capítulo 6, voy a leer. Génesis capítulo 6, ¿no? Desde 1 voy a leer. Ese capítulo todo voy a leer. Y aconteció que cuando comenzaron los hombres a multiplicarse sobre la faz de la tierra y les nacieron hijas, que viendo los hijos de Dios que las hijas de los hombres eran hermosas, tomaron para sí mujeres, y escogiendo entre todas. Y dijo Jehová: No contenderá mi espíritu con el hombre para siempre, porque ciertamente él es carne, mas serán sus días 120 años. Había gigantes en la tierra en aquellos días, y también después que se llegaron los hijos de Dios a las hijas de los hombres, y les engendraron hijos. Estos fueron los valientes que desde la antigüedad fueron varones de renombre. Y vio Jehová que la maldad de los hombres era mucha en la tierra, y que todo designio de los pensamientos del corazón de ellos era de continuo solamente el mal. Y se arrepintió Jehová de haber hecho hombre en la tierra, y le dolió en su corazón. Y dijo Jehová: Raeré de sobre la faz de la tierra a los hombres que he creado, desde el hombre hasta la bestia, y hasta el reptil y las aves del cielo, pues me arrepiento de haberlos hecho. Pero Noé halló gracia ante los ojos de Jehová. Estas son las generaciones de Noé. Noé, varón justo, era perfecto en sus generaciones. Con Dios caminó Noé, y engendró Noé tres hijos, a Sem, a Cam y Jafet. Ukat q'alaw uka urumpisawayxi Diosan nayraqatapanxa. Aka uraqix q'ala wali janiw sirwxänti. Q'ala kurrumpitaxänwa aka uraqix. Porque taqpachaniwa q'al thakinakapasa q'al kurrumpisawayxapxänwa. Diosax sarakiwa Noé uka jaqiruxa: Nayaxa decidiwaytwa aka tukuyañtaki, aka uraqista q'ala violencia q'ala phuqhatantawa. Ukatwa nayaxa q'alwa destruiwayaxa aka uraqinxa, ukham siw. Ukatwa Noé chacharux sarakiwa, jumax mä ark lurtasim. Ukat aposentorak lurantawayrakitwa, ukatxa uka alquitranampiwa pasantawayäta, manqhamparu, anqampacharuw siw. Ukhamaw jumaxa lurantäta, sasaw sawayraki. Uka 300 codo uk lurantarakïtwa, 50 codo ukas ancho. Uka 30 codosa uka anchura. Ukat mä ventanamps lurasarakïtawa. Ukatxa ukham tuktawayäta, mä codompi tuktawayäta. Ukatxa uchantarakiwa, punkup uchantarakïtawa, uka arcapsa lurantarakïtawa. Ukatxa uraqinsa pisumpa may kims pachanwa, ukatwa jallu uka purintayanixa, ukat q'alwa destruiwayaxa, kuntixa mä espíritu utjkan ukxa. Kuntixa taqpach uraqinakan utjkanixa taqiniwa jiwarawayxapxaniwa. Ukatwa naya mä pacto lurawayaxa, jumaxa uka arkankätawa, jum warmimampi, yuqanakapampi. Kunatakanakatï jakkan uka payakamuwa, ukaruw apantawayätaxa. Jupanakaxa mä vida, uka machu hembra, uka chacha warmimpiwa, uka avenaksa, uka especiepanakapampi, taqpachatix kunanakatixa uraqina utji ukanaka. Chacha warmiwa mantantawayni, jupanakasti vida lurapxantikit. Taqpach alimentonakwa, khitinakati manq'apkta ukxa, ukxa q'alwa almacenawayxarakïtax. Ukampiw jupanakaxa sustentasipxani jumataki y jupanakataki. Kuntixa Diosax siskixa Noeruxa ukhamwa lurawayi. Versículo 22, ukhakamaw liyt'awaytänxa. 22, ukhakamaw liyt'awaytänxa. Corean utjänwa mä iglesia, machaq iglesiaw utjänxa. Ukax satänwa nuevo cielo, machaqa cielo, machaqa uraq ukhamaw, ukawa. Machaqa iglesia, machaqa uraq ukhamaw utjänxa. Kunawsatixa uka fundaswayki ukkhaxa ratukiwa jiltawayi. Miembronakapasti walikiwa jilantawayi. Kunjamsa jupanakaxa jiltawapxixa. Jupanakaxa uka lideranakaparuwa yaqha iglesiaruwa khithapxa. Uka machaqanakaskaspasa ukhamaw sarawapxi yaqha iglesianakaru. Jichhawa uka iglesiaru qalltaskipacha ukhamaw. No sé, akharxa machaqa congregantenakasa purinirakchi akharuxa. Janiwa mal entiendipxätati, pero Coreanxa utjänwa ukhamawa. Machaqäkaspasa, machaq jiläkaspasa, ukhamawa mantantawayxani, yaqha iglesianakaruw mantantaway. Uka iglesiaxa ukhamwa khithänxa yaqha iglesianakaru. Ay, nayaxa creeñ munta, nayaxa uñt'añ munta sarakiw. Pero janiw naya yatkti, ni Bibliatsa yatkti. Ukhamaw jupanakax mantantaway. Kunatix jupanakax ist'apxänwa aka palabra, jupanakax ist'apxiwa sumpin, uka iglesianakax entiendipxawa sumpin, jupanakax kusistapxarakïnwa, ukat kuns kamachapxixa, jupanakaxa pichupxiw iglesia, kunatixa iglesia parlki uksa q'al obedecipxix. Uka pastoraxa, uka machaqa jilaruxa, wal ist'iraki, kuntixa iglesiaxa jiskixa uksa lurarakiwa. Uka pastora kunjamas sientisixa, uka jilar uñt'asinxa. Wali espiritualawa siwa. Uka jilaxa machaqaskiwa, pero wali espiritualawa, ukhamwa piensa. Aunque ratitukiwa jiltawayi, ya taqi chuymampirakiwa sirviraki, ukatxa ist'arakiwa. Uka iglesiaxa reconociwa uka obrapxa. Uka reconoce obrapxa, ukatxa mä liderowa, obrerjamawa, uka diaconjamarakiwa, ukhamarawa nombrxixa. Kunawsatixa diácono, guía de zona, ukhamxa, uka evangelista jaktirakiwa, uka liderasti, uka lideraxa yaqha iglesiatanwa. ¿Entiendipxtati jumanakaxa? Kunawsatixa cargonïkixa, alto cargonïkixa, ukhawa parli jupaxa. Ukhawa división lurixa. Uka desconfianzanak uchanti, ukat parlarakiwa, ukatxa dividiwa, uka dividjiwa, uka iglesiaru. Uka jaqixa, uka jilaxa desconfianza parli, uka contra pastorapata. Ukhawatwa uka iglesiaxa q'al destruirsi, q'al deshacewayi. Uka iglesiaxa q'al desarmasiwayi, ukatxa kawkharus sirxa. Taqiniwa, taqi iglesia, uka iglesia verdaderaxa kawkïrirus irpaxa. Machaqi cielo, machaqa uraq siw. Ukatwa mä ratitukiwa, ratitukiwa jilantawayxa. Ukatxa siguikiwa, miembronakapa, lidernakapa, yaqha iglesiaru khitharaki. Yaqha iglesiaru purisinxa. Kunjams jupanakax lurapxarakixa. Jupanakaxa machaqäkaspasa ukhamrakiw, janirakiw kuns yatipkiti, ya janiw kuns yatkti, nayax yatiqañ muntwa aka palabraxa, ukatxa mantantiwa, ukatxa participarakiwa. Ukat kamachisa. Kuns lurixa. Ya ist'iwa, ist'iwa, pichurakiwa, taqi chuymampiwa. Uka jilakisa machaqa, wali espirituwa, ist'iwa wali cosa, uka taqi eventonakansa sirvt'iwa, apoyt'arakiwa. Uka iglesiax reconocerakiwa, ukat yaqha cargo lurarakiwa. Ukatxa q'alrakwa desarmawayxa. Ukat q'alrakwa perdewayxa. Uka iglesia kawkharu sarapxanixa. Uka lideraxa, ya jupa iglesiaparuwa irparawayxaraki. Ukawa pasawayi uka iglesianxa. Ukatwa waljam iglesianakapax walt'atanïxapxän ukanxa. Wali jach'apinïxarakïnwa. Mä lideraw purini aka iglesianaxaru, Misión Buenas Nuevas ukaraw purini. Ukhama wali kus, wali, akhamawa, pastor. Ay, sí, pastor, uka pichurakinwa, obedecerakinwa. Uka jilaxa wali rarunwa. Amablerakinwa, walrak sumrak ist'anxa. Pero iglesia sanxa, jumanaka purinipkta uka kunjama sientisipktaxa. Aka iglesiax wali thayawa. Janirakiw sumaxaxti, janirakiw amparatsa q'apthapiskiti. Wal q'apthapipxi amparatxa, wali junt'urakiwa. Pero ukat qhumantarakiwa, walrik qhumantaraki. Ch'akhanakapas p'akiskikamawa, ukhamaw lurapxi. Uka cariño, uka munasiña, ukanakaw. Hermano, sasaw, ukham parla. Wali kusatawa, sasa, ukham. Pero iglesia, buenos días, ¿cómo estás? Walikiti, chao, uka thayjamaw, ukhamaw iglesiasax. Ay, kunawjamas uka iglesiaxa, yaqha iglesia mayjawa. Ukhamawa, jumanaka, tal vez jumanaka sientisipxta ukhama. Pero jiwasan camiñasanarkiwa, atintintaki. Ukawa purini. Yaqha iglesianakaru atienderakiwa, ist'arakiwa, sirvirakiwa, ya pichurakiwa. Hermano, walikiwa, sarakiwa. Pasaskakiw amablerakin, naya yatiqañ munta, ist'arakiw sum. Uka pastoraxa sientisipxiw. Ay, kunjamas. Kunatsa ukham jakix. Kunatsa jupaxa wali suma, suma, sumakix. Janiw ukax normaläkiti. Ukat uka pastornakaxa jakipxiwa mun chuyma manqhanakanwa. Aunque mundon parlix. Pero uñjaxsnawa jiwasaxa kunsa, chuyma manqhap uñjipx. Waljaw. Yaqha mundonwa jaktänxa. No sé, kunatxa uka jilaxa vas, mä, jupanakat mistupxañapawa, kunas mistupxañapaxa. Ay, Dios pagara, pastor. Wali suma jaqinwa. Walrak obedecerakïnxa. Uka pastornakax janiw ukkhax normaläkiti. Wali raruwa. Jakiwa. Yaqha mundon jakapxi. Ukat exhortawayiwa ukaru. Janiw kunsa lurawaykit uka iglesianxa. Ah, sí, pastor, amén, aleluya. Alwaraki juti, uka pastorax exhorta. Orgullosotaw jumaxa. May sustjasaway. Kunat nayax orgullosoyaxa. Sombra orgullosoxa obedeciti waliki. Janiw entiendipkänti. Ukatwa, uka pastoraxa exhortaway. Orgullosotawa. Ya doblamamawa chuymamxa, kunat sumaxa, ukham jakta iglesianxa, so. Uka iglesiaxa wali, uka raruwa uka iglesiaxa. Uka iglesiaxa sum jarsuraki, reconocewa obranakatxa. Ukatxa cargonak churitu. Akanx división luray munta, pero irpxañaxawa miembronak ukham siw. Pero uka iglesiaxa, kunatsa nay exhortitux sasaw sarakix. Jupax janirakiw entiendiñ puyrkänti. Ukatwa fracasawayi. Ya fracasawayi. Jupax janiw lograñ puyrkänti. Ukatwa yatiqapxät, yatipxta. Uka iglesiatwa jutatäna. Ukatwa misturawapxatäna iglesia lidernakapa, yaqha iglesianakaruwa khithaninxa. Walja iglesianakaruwa q'ala arruinawapxänxa. Ukatwa walja miembronakwa irpxänwa. Bolivianxa janiw utjkinti, pero Coreanxa walja iglesianakaw utji. Jilanaka, aka iglesiansti, tal vez aparienciak uñjapxarakchi, uka liderjama yaqha iglesianakansa. Pero kunawsati jakkanxa aka mundo del corazón ukanxa. Kunawsati creenktanxa Diosarxa, kunawsati katuqapxtanwa Diosan chuymapxa. Uñjsnawa mundo de corazón. Ya, janiw kunsa, pero uñjasiwa. Ah, uka jilaxa kunjam sakixa. Uka, aunque iglesiaru jutaski, yaqha chuymaniwa Diosatsa. Amuyasiwa. Ay, yaq chikapax sapxarakiw kunjams Diosax pastorax walta pantasipxaspa. Khitinakatixa mundo del corazón, aunque janis parlapkixa, uñjasiwa. Qhanawa uñjasi. Pero walja jilanakawa aparienciak uñt'apxa. Uka liderjamakiwa uñt'ayaxa. Kuns uñt'ayasixa, kuns uñt'ayaxa. Suma atienderakiwa, amablerakiwa, jarsurakiwa, wali suma ist'asi. Uka pastorasti, ya exhortiwa, kunatsa exhortixa. Ah, jupax wali orgullosowa, kunatsa orgullosoxa. Ya, kunatsa uka chuymampi jaktaxa. Nayatixa chuymaxa jist'antataxa, kunarusataxa. Ya, mä chuymampix kunatsa akanxa, ya, bañonaks pichuxa, pero amuyasiwa, chuymapaxa wali jist'antatawa. Kunawstixa mä matrimonio casarsixa, mä matrimoniosti compartipxiwa bodanxa. Noviompi ukax casarsipxiwa. Wali kusistawa. Chachapaxa wali guapo, pint'ata, sacompi, corbatampi, príncipe azul. Kunjamas akasixa. Janiwa uñt'aykiti kuntixa. Ya, kunawsatix aparienciakwa uñt'ay. Janiw equivocacionsa munkarakiti. Janirakiw errornakapsa uñt'ay munti. Yaniwa. Aka vida matrimonialanxa, uka wali estresawa. Mä partexa wali kusisitawa. Noviopampi wali jakapxiwa. Wali kusisiñawa. Pero mä partenxa wali estresatapxarakiwa. Kunatsa, janiwa uñat'ayañ munapkiti, kuna erroranakapsa uñat'ayañ munapkiti. Ukaw wali ch'amax estresax. Mä mara, pä mara uñjasipxiwa. Aunque janis uñat'ayañ munapkitixa, defectonakapa, erroranakapa, q'alaw uñat'ayasa. Chachax janiw principal suläkänti sapxiwa. Warmixa janiw mä princesäkän sapxiwa. Juk'at, juk'atwa uñjasipxixa. Pasanakaw, maranakaw pasanawapxi, ukhawa uñat'ayasipxi. Ukhatwa wali librepxirakiwa. Kunasa librexa? Aunque defectonakapsa, wali estresatänwa, kunawrtixa uñat'ayasipkixa erroranakapxa, defectonakapxa. Ya, uñat'ayasipxiw, ukhatwa librepxänxa. Pero jupanakasti, uñat'ayasxapxiwa. Uka erroranakapa, defectonakapxa, casarsipxipxa, jakapxarakïnwa. Ya, confianza utjarakiwa. Kuna confianzas utjixa? Chachaxaxa wali munitu. Aunque erroranitwa, pero entiendirakiwa. Uka confianza utjaraki. Kunawsatixa confianza utjki ukkhaxa? Ukax facilakwa parlarakispa, librerakispaw. Uka bodanxa compartipxta. Janiwa erroranaksa uñat'ayañ munapkiti. Uka vidax wali cargatarakïnwa, wali estresatarakïnwa. Kunawsatixa chiqa matrimonionik ukkhaxa kunatsa confianza utjarakïnxa, aunque defectonakas utjänwa, erroranakas utjänwa, problemänwa. Patrimonionakaxa, jumanakaxa amuyasipxtaw wali defectonaksa, erroranaksa. Ukhamaw jakapxaraki, wali kusisitjama. Ukawa. Walja matrimonionakawa jani uñjapxiti. Ya, imantasiwa. Mä kutwa compartiwayta bodanwa. Aunque jani entiendimañpkiti jichhakiwa casarsiski. Pero mä mara, pä mara, kimsa mara pasankin ukkhaxa. Mä chiqa matrimonionipatxa defectonakapawa uñat'ayañam. Kawkir defectonakapsa. Kuna vergüenzasa wali utjkixa. Kunastix manq'apki ukkhaxa, uka gas, ukaw misturaki. Mä matrimonionxa, mä señoritax jiwitakiwa, noviopas ukhamaraki, may uka mistuspa ukaxa. Mä vergüenzawa, jiwitakiwa ajanupasa. Uka misturaki. Ya, ajanupasa wilaptarakiwa. Vergüenza pasarakiwa. Janiwa jupaxa mä sirarsiñ munkänti. Wal aguantasinxa. Pero jupaxa control perdiwaxiwa, ukat maya sira mistuwaxarakiwa, ukham. Ay, ukhama vergüenza, kamsanisa chachaxaxa ukhama vergüenza suwaya. Chachapax ukhamarakiwa. Kunawsatixa siraraski ukkhaxa. Ya, jumanakax janjamakiw sirasipktati. Jumanakaxa janjamakiwa sirasipktati. Jumanakax librepxpachätawa. Pero qalltanpachax wali ch'amänwa ukanakax. Ya, wali vergüenzarakiwa sientesarakixa. Mä mara, ya, jaya maranakaw jakxapxi, ya, kawkhansa sirasipxakiwa, manq'asinsa sirasiskirakiwa. Confianza utji ukatwa. Kunatixa casasipki jichhaki ukkhaxa ch'amawa. Ukatwa wali sirañ muni, pero janiwa siraskitu. Ukatwa wali envenenasipxaraki, wali peligrosopxarakiwa. No sé, kunatxay jiwasax ukham ratak parlasa. Uka sirasiñsa pistuwarakiwa. Ya, uñt'asiñ ukkhaxa wali kusisitaw sarxapxi. Ya, machaqa warmixaxa munituwa. Aunque defectonakas utjkixa wali munisitu. Nayasa errornaksa janiw problema utjkiti, porque wal munastxa. Ukawa confianzaxa. Wali kusisiw, pero waljaniwa imantasipxi. Ya, janiw aksa yatiñapäkiti. Aksa nirki yatiñ munapkiti. Wali, wali. Uka wali pesowa, wali cargatarakiwa. Jumanaka intintipxasmati, jilanaka. Porque maynitix jan yatkixa sumxa, apariencia kunatixa uñjaski ukak uñch'ach'ay. Pero maynitixa Diosan chuymap katuqasinxa, uka mundon jaki ukaxa, ukawa uñjapxi, aunque janis parlkixa, aunque janis uñach'aykixa, pero uñach'ayasiwa. Mä liderjamawa yaqha iglesiat jutki ukhamxa, kuna propósitompis jutänxa, deshaceñ munänxa. Kunatsa uka jilax wurixa, sapüru iglesiaruxa. Wali amable, wali obedecerakiwa, jiwatakiwa, sasina. Janiw ukax normaläkit si uka pastoraxa. Kunatixa chuymanakasax misturakiwa. Wali pensamiento, machaq pensamiento ukanakas. Ya janiw yaqhakinampis chocantarakiwa, discutirakiwa. Pero uka jilax puriri ukax kuna vidsa apixa, wal obedece jiwitakwa, taqi kunsa wal luri, wali amablerakiwa, uka jilasti falsowa. Ya chuymanqaru imantaskiraki, orgullosowa ukax. Ya chuymapas ukat tuqatarakiwa, jupax janiw intintiñ purirkänti. Kunatsa orgulloso yaxa sarakiwa. Kunatsa chuymaxaxa jist'antataxa, pastor sitay. Ukat jupax jist'antataxa. Porque janiwa chuymapan mistkiti, verdadero chuymapax janiw mistkiti. Nayranxa Corean utjänwa, kunas utjänxa. Secuestrapxänwa wawanakaru. Akan ukhamaraki. Secuestrapxänwa, kunjam secuestrapxixa wawanakaruxa. Mä wawaru jakachasixa, kunawsatixa wawanakaru jan tatanipkiti. Mä jaqiwa puri, parliwa. Hola, niña, siw, nayax tiyumätwa. Nayax uñtwa tatamaruxa, kunjama sumax uñtaxa. Jupax parliwa. Nayaw tiyumätwa. Secuestrantakixa kuns kamachixa. Kunjams jupax iñixa. Kuns munixa. Dulce, tío, dulcexa, dulcew muntxa. Dulcuri. Jiwatakitawa. Jiwatakrak parli. Kunatsa jupax parlixa, uka jakachasinxa. Mä propósitoniwa, kawkïris propósitopänxa. Secuestrantakiwa jakachasinxa. Ukatwa aljänwa, yaqha islaruwa aljänxa. Islaruwa aljänxa. Ukanwa trabajinwa, uka pescadoraruwa aljänxa. Jakachasinwa parli. Jiwatakitawa, nayax tiyumätwa, kunanakas gustamxa, dulce munta, chocolatecha, kunanakas gustamxa. Muninanak churarakiwa. Uka wawasti taqi chuyma jist'arasway. Kunatix jist'arasku ukkhax chuymanakap ukkhax, ya, sarañäniwa. Yaqha lugararuw sarañäni, chocolate apsuñäni. Ya, sarañäni. Uka wawitax kuns lurixa, sariwa. Ya, janiw kuns pensawakiti ukat sarantawaya. Uka jaqixa secuestrawayiwa, ukatsti aljawayxarakiwa. Ukat q'al destruiway. Iglesianxa ukhamarakiwa. Kunawsatixa akar purinipki iglesianxa. Jiwita walikusawa, amablenakarakiwa, ukham lurapxaspa. Wal jaqinakar jakapxixa, yaqha caracternakas utjarakiwa, yaqha ideanakas utjarakiwa. Discutirapispawa. Chukapxarakispawa, yaqha ideanampi, yaqha pensamientonakampi. Nayaxa jaktwa, walja maranakawa. Nayaxa jakarakta walja. Janiw sapürükiti, carácter diferente, caracternakasa, pensamientonakasa, mayjarakiwa. Matrimonionakan kunas pasarakixa? Matrimonionakan kunas pasixa? Ya, nuwasipxarakiwa. Discutipxarakiwa. Uka Génesis capítulo 6, ukwa liyt'awaytanxa aka alwanxa. Génesis capítulo 6, versículo 4, ukwa liyt'awaytanxa. Utjänwa jach'a jaqinakawa uka uraqinxa. Kunawsati jupanakax puriwnipkän ukkhaxa, puriwapxarakïnwa Diosana. Ukanakawa valientenakawarakïnwa, kunawsatix nayratpacha chachanakänwa, ukatxa wali sutin, wali uñtat jaqinakänwa. Ukatxa Diosan yuqanakapaxa, chachanakan phuchhanakaparuwa puripxäna. Ukatwa wali jach'a jaqinakaw misturaxänxa. Kunawsatixa wali ch'amaninaka, wali fuertenaka, kunjamas uñjasixa. Kunjamas uñjasixa. Walikiw, ¿no ve? Wali kusanakänwa, fuertenakänwa. Kunawsatixa versículo 4, versículo 5, kunawsati mantktan ukkhaxa uñjtanwa. Versículo 5, jumanakaxa, versículo 5 nipxtati maya, ya, junto walïtañäni uka palabraxa. Maya, paya, kimsa. Kunawsatixa Diosaw uñjawaytanxa, aka chachanakan maltanakax walt'atapininwa aka uraqinxa. Kuntï jupanaka piensapkäna, chuymanaka manqhansa, sapa kutiwa jan walinakakwa piensapxänxa. Akanxa uñjasiwa, ya, wali diferentewa nayrakaparsa. Diosan yuqanakapaxa chachanakan phuchhanakapwa katuntawapxäna. Ukatwa gigantenakaxa misturaway wali jach'anakasa. Aunque wali fuertenakänwa, kuns lurapxixa ukatxa. Kuns lurapxixa. Uka versículo 5 sarakiwa. Uka maldad, ukakiw misturanxa. Kunasatixa considerapkixa Diosan nayrapampixa. Ya, sapüruwa. Maldadakiw misturanxa. Aka alwanxa, versículo 5-nxa misturakïnwa. Versículo 5 taqit liyt'apxta. Wali. Fácilmente, amén, sapxasmaw. Jipas respondesnaw, amén, facilakwa. Versículo 5-nxa, Diosan nayrapawa, uñjasi wali diferentewa. Diosan chuymanpawa, Diosan nayrapaxa uñjiwa. Uñjiwa chachanakaru siwa. Uñjiwa Diosaxa chachanakan maldanakapaxa wali jan sirvinakakwa luränxa, uka uraqinxa. Phuqhänwa chuymanakasas, phuqhänwa uka maldad lurapki ukanakaxa. Kuntï jupanaka piensapkän ukaxa, sapa kutiwa mistunxa jan walinakakiwa. Ya aka alwanxa pienst'añäniwa. Diosan chuymapatwa parlaskaraki, chachanakaruwa parlaski. Kunawsatixa Diosaxa jiwasan chuymapar ungido ukaxa kunjamaskisa. Kunjamaskisa. Ya, wali phuqhatawa jan sirvinakampi. Kuntï piensapkaraki ukanakasa kunjamasa. Wali jan sirvinakakwa piensapxi. Jumanakaxa liyt'apxtawa aka Diosan palabrapapa. Khitisa aceptaspawa aka palabranakaxa, Diosan palabrap aceptaspaxa, Diosan nayranakapxa, khitisa aceptaspaxa. Jumanakar uñjata, jilanakar uñjasixa. Sapa kutiwa mistuxa siwa, kunas mistuxa. Malo pensamientonakamakiw mistuxa. K'arisiña, lunthatasiña, jiwkatayaña, engañaña, adulterañana, fornicaña, uka malo pensamientonakiw. Ukanakakit, uka pensamientonakakit mistuxa, jumanakasti. Mä partexa wali jan sirvinakiw. Janiw sapa kutikiti. Nayaxa sirviñ munaraktwa. Mä nayax lurañ munaraktwa evangeliotaki. Mistut janich mistu. Kunatsa aka iglesiaru purinipxtax jumanakaxa? Sirviñ munapxta, Diosan palabrapsa ist'añ munapxaraktax. Janiw uka malo pensamientokakiti. Janiw uka maldadamp phuqhatäkiti. Mä parten kunas utjarakistuxa. Suma chuymanakas utjarakistuxa, ukhamaw jiwasaxa pienstanxa. Pero aka alwanxa uka mä diferencia uñjixa, Diosatix kunasti uñjkiti ukkhaxa, aka uraqinxa, jan sirvkamakiw siwa. Chuymanakamat kunas mistuxa, malo pensamientokamakiw utjixa. Pero kunsa jiwasax consideratarxa. Mä partexa walikiwa Diosax. Mä partesti nayaxa lurañ muntwa. Diosaru sirviñ munaraktwa. Pero kunatsa nayar ukham Diosaxa uñjituxa. Tal vez chikatax ukham pensarakchi. San Mateo capítulo 7 uk thaqtañäni. Jumanakaxa Biblianipxtati San Mateo capítulo 7 ukaxa. 7:15. Kawkirisa chiqaxa, kawkirirakisa falsoxa, ukat parlt'aski. Ukat kawkirisa chiqapinïkarakixa, 7:15. Ukat imapxtasipxätaw falso profetanakat. Jupanakäkaruw punipxi, wisma, ijat wist'istapistwan. Pero chuymanakax manqhapanxa lobo rapaz ukhamaw. Amuyasipxam siwa. Akan explikt'iwa para falso profetanakatxa, cuidasipxam siwa. Ukat jutapxiwa siwa, iwijan wist'apisitaw purinipx siwa. Pero chuymanaka manqhapanxa lobonakawa. Jumanaka imaginasipxasmati, mä lobonwa chuyma manqhapanakanxa. Pero isthapitanwa iwijama. Jayat uñt'asinxa, khitisa jak'atasinkixa. No sé, pastor Andrés, ukhamarakichi, wali lart'asisa, pero chuymanakamanxa wali lobowa sapxarakchi. Bibliax siwa jayatpachxa, kunas uñjasixa, iwijakiwa, janirakiwa amuyaskit, janiwa amuyaskatpati mä lobo, ukax q'al destruitan sisa. Kunasatixa mä loboxa iwijaw jak'achasiski siwa. Ya, iwijaw jak'achasinki siwa, ukhama piensaraktan. Jiwasasti iwijarakïtanwa. Ya, jupanakax tranquilo purintapxi. Pero chuymanakama manqhanxa siwa, lobonakäpxiwa siwa. Kunjamsa jiwasax yatstanxa. Kunatix jak'achasnipki ukkhaxa. Kunjamsa jiwasaxa jak'achasnipki ukkhaxa. Kunatix jak'achasnipki ukkhaxa, tardexiw. Kunas tardexa? Jak'achasinxiwa uka lobox. Ya, ukaxa katuntaniwa. Janira purinkani ukkhaw yatichiñapax. Ukatwa parlaskiwa aka Biblian parliwa, kunjamtix jupanakaxa distinguipxañpasi. Achunakapatwa uñt'apxätwa. Kuna acaso uvat espinunakax mistunis, jan ukasa higocha arbolnakax. Arbolaxa, sum arbolaxa, sum luri, árbol malosti, árbol malrakwa, fruto malrakwa luris. Génesis capítulo 5, 6, Diosati uñjiwa siwa jaqinakaru. Diosaxa uñjiwa chuymanakasaru siwa, kamsisa Diosaxa. Chuymanakamanxa, walja maldadnakakiw phuqhas chuymanakasanxa siwa. Ukat kunanakakisa mistusixa, sapa kutiwa mistuski malo pensamiento. Aka uñjsnawa kunjam jupanakaxa distinguiñapaxa. Versículo 16 ukanxa. Uvanaksti apthapisipxisti, uvatsti, árbol suma arbolaxa sum luraraki. Árbol malosti, ya, fruto malorak luraraki. Kuna frutsa suma arbolax lurixa? Suma frutonakwa api. Árbol malosti, igualakirakiwa, brotarakiwa, ukat florecerakiwa, ukatxa, kuna frutonaks lurixa? Malo, jan sirunakwa luri. Malos frutos satawa. Ukatwa versículo 6 dicenxa, jumanakaxa uvatxa espinunakta katuqapxtax frutonakapxa, uvax kuns recogersixa, uvarakiwa. Árbol de higosti kunsa apthapirakixa, higorakiwa. Sencillo jaya. Jan sirve arbolaxa kuna frutsa katuqtanxa, malonakwa. Janjaki jumanakax uñjapxtati mä árbol uvaxa, churiwa espinunakxa. Aka Bolivian janit utjkixa, árbol de uvaxa, espin churi ukax janit utjkixa, kuna fruts lurixa, uvawa. Ukhamarakiwa aka alwanxa. Aunque janiw arbolaktanti, pero uñjasinxa, mä arbolakïnwa. Kuna arbolakänsa jupanakaxa? Kuna arbolansa, jiwasax kuna arbolatänsa, jumanakax kuna arbolapxtasa. Uva espinupxtacha. Kuna arbolapxtasa jumanakaxa? Qhipankirinakaxa, jilanaka ist'apxtati. Juma árbol, kawkïr arbolapxtasa jumanakaxa? Ya, amparaytapxam. Nayaxa suma arbolatwa, suma arbolatwa, ya, amparaytapxam. Ya, khitinakatixa jan sirve arbolatwa, árbol malotwa sas aptapxa. Mä 20 hermanokiwa amparaytapxa. Ya, chikataxa suma alwarakitwa, jan wali alwarakitwa, amparaytapxa. Kunatix naya kusita ukkhaxa wali frutonak lurta. Kunatix coleratakta ukkhaxa mal frutonak lurta. Ya, amparaytapxam. Ya, walikiwa, muchas gracias. Tal vez jiwasaxa pienstanwa, mä suma arbolaxa, mä suma arbolax suma frut luraki, árbol masti walja árbol. Pero janiw uka arbolax utjkiti, mä peliculanakwa utji. Mä imaginación ukakiwa. Mä arbolasti suma arbolaw sarakisa. Árbol de uvaxa, uvakwa churi. Árbol de espino, espinokwa apthapis. Janiw chika chikata utjkiti. Jumanakaxa taqiniti uka partxa entiendepxasmaxa. Árbol malo, árbol bueno. Ya, árbol frutosti sumanakwa, árbol malasti malunakwa. Ya, nayax a veces coleraswa sas amparaytapxam. Chikatax janiwa amparaytapkiti, angelakaspas ukhamapxiw. Ya, amparaytapxam khitinakatixa k'arisipkta uka. Ya, ya. Ya, amparaytapxam. Nayaxa janiwa maykutsa k'ariskti, ukham amparaytapxam. Janiwa, aki vergüenzanipxiwa, taqiniwa k'arisipxi. A veces janit chikutimpi jawq'añ munapkta enemigonakamaruxa. Jawq'añ munapxtati? Jumanakaxa tuqañ munapxaraktati? Nayar ukhamarakiwa, janiw aguantañ puyrkit. Kunjamsa uk luraspaxa. Pero janiw actuañ puyrkiti, pero chuyman utjiw. Khitinakas colersipxta, taqiniwa amparaytapxta. Khitinakas karsipxta, taqiniwa amparaytapxta. Taqiniwa amparaytapxta. Kuna arbolapxtasa jumanakaxa? Árbol malopxtati? Jiwitanakakipxta jumanakax guapo. Jiwitanaka iglesiarakiw purinipxtaxa. Kawkïri arbolapxta, kuna frutonaksa jumanakaxa lurapxtaxa. Waliki chikatkama, uksaxa wali malukcha. Janiti fruto bueno churapkta. Pä nayrampiw uñjtanxa, Diosaxaruw uñjtawaytanwa. Ya nasat, nanakasa uñjayapxaraktu. Diosana, kunasa jumanakaxaptapana, jiwitakinwa, jiwitakirakïnwa. Ya nayaxa ukham phakisinxa, nayaxa wali kusisiwtawa sarnaqaxa, ukham sapxi. Ya umantawapxiwa, casarsipxarakiwa, taqi chuyma, piwma casarapxi. Pero janiw yatipkänti, chuwankapasa wali kusisitana. Pero wali contra Diosawa sarantapxana. Ukat wali uriqinwa, wali jan sirvinakamkiwa lurasix. Ukatwa Diosawa uñjawayaraki ukxa. Ya aka uriqinx wali phuqhakamkiwa maldadanakampi. Pero piensapxiwa, kunjamaraki aka ukhamaspasti. Nayaxa lurañ munaraktwa, sirviñ munaraktwa. Aka alwanxa uñjañäniw kunjamsa falsompi, verdaderompi, kunjamsa Diosaxa distinguisnaxa, ukaruw sarantañäni. Tal vez jumanaka piensapxarakta, chuymanakamansa imapxaraktawa. Ukax falsopachati, verdaderopachati. Falsokiwa ukat apaniwa. Sufrimiento, fracaso. Kunatixa aka iglesianxa katuqtanwa, iglesianxa ofrenda. Pero kunas mantantawayxa falso manta. Ukhamarakinwa iglesian. Ya, kunastixa bancor apapktan ukkhaxa, bancosti uñjiwa, maquinampiw uñjaraki. Ya, akaxa falsowa sasaw saraki. Ay, uka 100 dólaraw sasinxa. 100 dólaranwa falsoxa. Kunjamar sientisipxtaxa. Wal usi, y también uks perderaktanwa, ukham sapxiw. Ukhamarakiwa. Jumanakax kunti piensapxtaxa, ukrakwa imapxtaxa, ukax falsotan, uksaxa verdaderocha, kunjams yatanxa. Akan siwa, guardaos de los falsos profetas siwa. Uka ovejanakax kuns piensapxarakixa, amigonakas. Familiaxawa, iglesia purina. Kunatixa juntupki ukkhaxa, uka chuymanakapwa uñut'ayaraki. Uka formapaxa lobonwa. Ya wali cosaspawa kunatixa janira jakich'aski ukkhaxa. Versículo 16 siwa, frutonakapatwa uñt'asipxät siwa. Kunjamsa iwisax uñt'asinaxa, frutopatwa. Uka loboxa, iwijanta isthapt'atawa, ukawa purini. Ya ukatwa falso verdadero ukhamxa katuqsnawa. Kunatixa uka frutopanxa, iwijan isthapitanwa, kunas mistuxa. Uka vestidopatxa iwijat isthapt'ataskiwa, pero manqhanxa lobopxiw. Kunatixa naski ukkhaxa frutowa. Lobitow ukkhatxa mistuntaraki. Uka lobitow mistuna. Uka lobito kuns lurixa. Jisk'a lobitokinwa kunatixa jilantawayxa ukkhaxa q'al destruiwayna. Ukhamaxa jilanaka. Uka frutopatwa uñacht'añän sapxiwa. Ya, jiwasasti colerastanwa, rabia, maldad. Kamsañänixa mä arbolampixa, kuna arbolätansa jiwasaxa, árbol malo katan. Aka alwan khitis imaginasinixa, nayaxa suma arbolätwa. Kunasti nay lurtxa, sumanak lurtwa. Jiwasasti, aka alwanxa. K'arichtanwa, kulirsaraktanwa, wal jawchanakwa lurakaraktanxa. Uka frutonakaxa wali jansirukïnwa. Conceptoxa, árbol malo ukätanwa. 18. Malos. Infierno eterno. Uka frutonapatwa, achunakapatwa uñacht'ayasipxächi. A veces nayaxa mä chuymanïtwa, Diosar sirviät. Taqi chuymampiwa nayaxa ganañ munta, ofrendañ munarakta. Pero no, jiwasan chuymanakapax kunas misturakaxa, colerasiña, yaqha quejanaka, murmurasiñanaka, enojo, colerasiña, ukhanakawa. Kunatsa jiwasan misturixa pä cosanakwa, kunatsa paya kut mistunixa. Mä fuentenaniw mistkiti. Mä fuentenxa utjiwa pä umaw. Chuymanakasan ukhamarakiwa, pä cosaw mistuniraki. Machaqaka, mala parteraki, confundisipxaraktaw jumanakasa, jumanaka confundisipxtaxaya, naya cristianotwa siw. Nayaxa chuymanïtwa, Diosar serviñ munarakchi. Nayaxa kay munarakta, kayxata. Kawkir verdaderoxa. Ya, pä cosaw misturayi. Umanakwa. Utjiti, janich utjixa uka arbolaxa. Janiw utjkiti. Sumwa yatiñasawa, jumanakas yatipxañamawa. Nayaxa, kunawsatixa, maluna cosanakaw mistu. Aunque mä buena partes mentirkiw, nayax mä árbol, mä arbolätwa, wali, pero arbolätwa. Amén, hermanos. Versículo 20, versículo 21, uka. En el reino de los cielos. Khititikixa Diosan voluntadnap lurkixa, ukanakakiwa mantani. Akan uñjasiwa, ay, Señor, Señor, sapxiwa. Akan sarakiwa, janiwa khitinakatixa Señor, Señor, sapkitan ukaxa. Mantkaniti reino de los cielos ukar. Nayax creetwa Diosaruwa siwa. Ya congregarakiw siwa. Ya sirvirakiwa. Ya aka chachar uñjasixa mantaniti reino de los cielos ukaruxa. Jumanakaxa después yatxapxarakta ukat parlapxarakta. Pero iglesiaru thaqhi, Señor thaqharaki, Señor, Señor sarakiwa. Khitisa ukhama thaqhixa. Creyentenakaw thaqhipxa. Pero janiw creepkiti, khitinakatix janiw creepkiti. Khitinakarusa parlixa. Creyentenakaru. Khitinakatixa jilanakaruwa parli. Khitinakarakixa, Señor, Señor. Kawkharus sarapxanixa. Reino de los cielos ukar sarapxanixa. Jiwasa ukham pienstanxa. Versículo 22 ukansti kamsarakisa. Ya, junto liytañäni aka versículo 22 uka. Ya. 3. Ya, mä urusti walja jaqinakaw sapxitani, Señor, Señor, nanakaxa echapxarakta fuera demonio, sutimarusa demonionaksa escapayapxarakta sap. Jupanakaxa, ukanaka jaqinakasti mantapxaniti reino de los cielos ukaru, kunat sanixa. Ya, anjamki walipkit. Jumanakaxa yatxapxtaw respuesta. Ya, sí, pastor, ukham sapxañama. Jupanakaxa profetizapxiwa kuna sutimpisa, Jesucriston sutipampiwa. Ya, demonionak saptarakiwa, jumanakax uñjapxaraktati demonionakxa. Endemoniadonaksa. Ya, walja kutwa nayaxa yat, kunatixa pä kullakawa ampar katuntasapxiwa, ukatwa apanipxatana. Kunatsa nayra apanipxa. Mayakwa, wa, wala, la, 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 ukat naya escapawaxta. Naya asxarawayta, ukat escapawayta. Nayar asxarayapxatanwa. Pä warmiwa apanitana. Mayakwa akham waratatawaya. Uka warminakax janiwa katuntañ puripkänti. Chistosonwa, ¿no? Mayakwa waratatawaya. Yaqha idiomanakwa parlarakïnxa. Aka Biblianxa kamsisa, kunas sixa. Ya, demonionakwa Diosaru. Walja milagronakruw pasara. Kuna milagronakänsa. Ya, anayrakasa, a ver, paralíticonakaxa mistawarakiwa. Cancernakänwa. Sanasawapxarakiwa. Milagronakänwa. Ya, en nombre de Señor, ukham sapxan. Kawkharus jupanakaxa sarapxanixa, kawkharus sarapxanixa, cieloruti. Cieloruxay sarapxanixa, jilanaka. Jiwasan nayranakarux ukhamaw. Profetizapxarakiwa, milagronaks lurapxarakiwa. Jupanakaxa siervo de Diosjamänwa, instrumento de Diosjamawa sarnaqapxi, Diosaw trabaji ukhampi. Físicanakampi ukham, aparentemente ukhamawa. Siervo de Dios uka verdadero sapxaraki. Jupanakax kawkharus mantapxanixa cieloruti. Pero aka Biblianxa sarakiwa. Diosati parlixa. Aka versículo 23, ukan siwa. Taqiniwa liyt'awañäni. Taqiniti uñjapxta versículo 23. Qhipanakan jikxatapxaraktati versículo 23. Ya, juntuwa liyt'añäni. Maya, paya, kimsa. Nayaxa declararakiwa jupanakarixa, janiwa maykutsa uñtapksmati jumanakaruxa, hacedores de maldad siwa. Uka Jesucristona respuestapaxa wali diferentenwa. Nayawa declarax siwa, Jesucristowa declarawayixa kamsisa. Janiwa uñtapksmati siwa. Ukatxa sarakiwa, ya nayatsa, ya saraqapxta siwa. Jumanakaxa wali qhururkapxtaw siwa. Jupanakaxa respondipxaniwa kamsapxanisa. Demonio saqapxayatwa, profetizapxarakitwa, ukast janit walki. No sé, ukham respondipxarakispa. Pero aka iglesian ukhamarakiwa. Ya, iglesia, taqi chuymampiwa nayaxa purintxa iglesiar. Ofrendaraktaw ukastwa janit sarkaraki, ukhamas parlaraki. Kunatsa aka Jesusaxta declarixa. Aka respuestapanxa, versículo 22. Ukanwa explicawayi versículo 22-anxa. 21-nwa qillqt'askis explicax. Janiwa khitinakatixa Señor, Señor, ukanakaxa mantapkaniti reino de los cielos siwa. Sino khitinakatixa Diosan voluntadap lurkixa ukanakawa siwa. Kawkiri wali importantexa voluntad de Dios ukawa. Pero ignorapxiwa aka voluntad de Dios. Jesucristona sutipampiwa echa demonio, Jesucristona sutipampiwa profetizaraki, milagronaksa lurapxarakiwa. Pero kawkirisa Diosana voluntadapaxa, jilanaka. Tal vez jumanakasti uka versículo 22 uks lurañ munapxarakta. Ya, demonionakwa jaqtañ munapxarakta. Milagronaksa lurañ munapxarakta. Ya, taqi chuymampiwa sirviñ munapxarakta. Pero tal vez demonionak lurapxarakta, sirvipxarakta evangelionaksa, walja cosanak. Pero Jesucristosti declarawayiwa, kuns declarawayixa. Janiwa nayaxa uñtkt siwa. Janiwa jumanakaru uñt'apksmati, nayatxa saraqapxit siwa. Jaqtatäpxanakänwa. Khitinakasa reino de los cielos ukanakar mantantapxanixa, khitinakasa. Khitinakatixa Diosana voluntadapa lurapki, Diosana voluntadap lurapki ukäniwa. Tatapan yät jaqtañäniwa, kawkïrisa Diosana, Padre Diosan voluntadapaxa, jaqtañäniwa Hebreos. Hebreos capítulo 10 uk jaqtañäni. Uka Hebreos capítulo 10, 10. Ya Jesucristowa six, nayawa jutantxa siwa. Dios, jumana voluntadap luririwa juta. Kunawsatixa uka mä rollona qillqtatäki nayatxa. Jesucristowa, pero kunarusa purinixa, Diosan voluntadapa phuqhiriwa juti. Echar fuera demonio, profetizaru, Diosan profetizaru. Kuntixa lurkixa. Voluntad de Dios lurañapänwa siwa. Nayax jutwa aka voluntad de Diosan phuqhiri, ukham siwa. Jesucristoxa aka mundonxa kuns lurawayixa. Akan uñjañäniwa, versículo 14, Hebreos capítulo 10, versículo 14, uk uñjañäni. Mä ofrendampikiwa q'ala lurawayi wiñayataki santificawayraki. Voluntad de Diosapax kawkïrsa, Jesucristo puriñapänwa, uka mä ofrendampikiwa, ukarukiwa perfectonak lurawayi. Mä ofrenda sin mancha ukänwa. Mä ofrendampikiwa perfecto lurawayi, wiñayatakiwa lurawayi, aka santificawayx siwa. Kunsa lurañapaxa, fuera en el nombre del Señor echantakisa. En el nombre de Jesús uka laykusti. Primero lurañapawa voluntad de Dios. Jesucristoxa jiwawayiwa aka mundonxa. Kunawsatix jiwawaykixa, ukhawa q'ala jarsuwayi. Aceptañapänwa aka voluntadapxa, Diosana voluntadapxa aceptañapänwa. Aceptañapänwa Diosan voluntadapxa, Diosan trabajoparakiwa, uka jiwawayiwa cruzana. Kunawsatix jiwawayki ukaxa, ya jarsuwayiwa taqi juchanakasa. Kunawskamasa. Wiñayatakiwa q'ala jarsuwayi. San Mateo capítulo 7 ukanxa, kunartixa demonionak jaqsupxänxa, jupanakaxa ignorapxänwa, kuns ignorapxänxa, janiwa interesan, Diosan voluntadan, Diosan voluntadapataki interesaniki. Porque Jesucristo jiwawayi cruzanwa, ukhawa q'al jarsuwayi, q'al juchanakasatxa. Uka obrawa, jupanakaxa, Diosan obra, ya en el nombre de Jesús esto echan fuera de, ya en nombre de Dios luraptwa milagro. Ukawa interesapxän jupanakaxa. Pero kawkïr wali importantenxa, Diosan voluntadap lurañänwa, ukawa wali importantenxa. Aka alwaxa liyt'awaytanwa, Génesis capítulo 6 uk liyt'awaytanwa, tukuyantakixa liyt'arakiñäniwa vueltata. Diosaxa uñjiwa siwa. Diosaxa uñjiwa siwa chachanakaruxa. Wali phuqhänwa jiwasanakan maldad kamka. Janjamaw nayjama. Nayax vanutwa. Janiwa kuntixa Diosa parlki ukhamäkän. Wali lleno de maldad siwa. Mä lleno de maldad kuns luranixa. Jiwayaniwa. Ya adulteraniwa, fornicaraniwa. Lleno de maldad ukänwa. Kunjamsa consideranixa. Nayaxniwa. Pero Diosa uñjiwa, uka llena de maldad uka siwa. Uka viduwa jakani. Ya uka posibilidad utjaraki. aka uraqinxa. Jumanakaxa entiendipxasmati jilanaka, ukatwa Diosaxa ya diluvio purintayañ muni. Walraku chuymapansa ususiway. Ya kunatsa naya lurtxa chachanakaruxa sarakiwa. Animalanaka, reptilanaka, taqi kunanakwa destruyiñ muni. Kuntixa chachanakax kunjam suñjapxän jupanakaxa. Chachanakax kunjam suñjapxänxa, versículo 4 ukham sirki. Utjänwa wali jach'aqinaka. Kunawsatixa Diosan yuqanakapaxa chachanakana phuchhanakaparuwa purisipxäna. Ukatwa ukanakaruwa wacharayapxarakïnxa, ukatwa wali ch'aman jaqinakawa sartanxa, ukatwa uka antigüedadxa. Ukatxa wali sutinchata chachanakawa mistanipxäna. Wali jach'anaka, wali valientenaka. Diosaxa kunjamsa lura uñjapxi. Llena de maldad, siwa. Kunawsatixa ukhankänwa. Noé uka chachasa ukankarakïnwa. Versículo 8 ukansa misturakiwa. Versículo 8 nipxtaxay jilanaka. Maya, paya, kimsa. Maya, paya, kimsa. Ya. Ya, uñt'atapxamapxtawa, janiw sum liyt'apkiti. Qhipanakankix ist'apxtati, uñjapxaraktati Bibliaxa, ya taqi juntuwa liyt'añäni. Maya, paya, kimsa. Pero Noé chachasti, Diosan nayraqataparuwa katuqawayi gracia. Wa, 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 ukhamak liyt'apxtax. Ya, juntuw liyt'añäni. Qhanpachpin, mä última oportunidad, may kutik liyt'awañäni. Maya, paya, kimsa. Noé chachasti, katuqawayiwa gracia, Diosana nayraqataparu. Mä letraw mistuwayi kuna palabrasa. Pero ukawa. Taqpach jaqinakaw considerax siwa. Aunque Diosax uñjistuwa, nayaru, naya considerastwa, wali valiente, wali sutinchata jaqi, wali kusatwa, wali kun luraskti siwa. Mä partaxa, janiw walkpachat, pero walikistwa, ukham piensapxi. Akarak luraskaraktwa siwa. Walta jaqinakawa ukham jakapxi. Pero siwa. Aka palabra wali importante. Taqpach jaqinaka considerapxiwa, jiwatak walikïtwa siwa. Pero kunatsa, Noé. Noé, ukawa katuqawayi gracia ante los ojos de Dios. Noé, ukasa. Uka Noé, ukawa katuqawayi, kuns katuqawayi Noé mä chachaxa. Diosan nayraqataparuwa katuqawayi. Ya may uñkatasipxam jumanakaxa, nayrinakasa uñkatasipxam. Uñjasipxasmati, jan nayar uñjapxistati, nakusaxa, ladonakapar uñkatapxam. Nayrapa uñjapxam. Ya chikataxa jiwi ikisipkiwa. Kunasa uñjasixa nayranakapanxa. Jach'anipxiwa, jach'a nayranakipxiwa chikataxa. Chikataxa wali pudritarakiwa nayranakipasa. Uka, kuna gracia katuqawayxa, Diosana nayrapa. Diosana nayrapampiw uñjanxa, Diosana nayrapampiw uñjanxa, nayaxa walikjamakïtwa. Walikisktwa. Aunque carnalätwa, walikisktwa. Ya luraskaraktwa taqi kunsa. Sí, nayaxa, janiw iglesiar utjkit sapüruxa, pero may kut jutwa, taqi chuymampiw jutaraktwa, walikiw sirviskaraktxa, walikisktwa siwa. Ya, janiw ofrenda warakti, pero por lo menos, ya diezmo, juk'a qullqsa apayaraktwa. Walikisktwa ukham saparakiw. Pero Noé katuqawayiwa Diosana graciapa kawkïrinsa, Diosan nayrapampiwa, Diosana nayrapampiwa uñjawaychi. Khitïtsa nayaxa sasina, uk uñjasiway. Aka maldadampix sapa kutiwa ukhamanak mistanaka, uka jaqirusti jiwayañänwa. Diosan nayrapamp uñjasinxa, janiw Diosaxa destruiñ munkänti. Noé ukasti jakañ munarkïnxa. Diosampachaw uka malditorusti Noé jiwayasnänwa. Juntunwa q'alwa destruiñ munänxa. Uka gracia katuqaway. Amén, jilanaka, aka alwanxa. Taqpach jilanakampiwa, jiwasaxa mä nayrasitanwa. Consideraktanwa nayapa. Pero aka alwanxa taqi kunwa despojasiwapxi. Noé chachjamaw, por favor, nayaxa allañ katuqañ munaraktwa. Ya mayt'itay Diosan nayrapa. Jichhüru, mä ratutakiwa, nayaxa uñjañ munaraktwa nayapamcha. Khitïtsa nayaxa. Diosan nayrapampiwa nayana uñjista. Nay allarakiristwa uka gracia sats. Taqi kun, Diosan graciapawa. Uka personasti nayawa ukhamätwa sasaraki. Versículo 8nxa sarakiwa, Noé ukaxsi katuqawarakiwa Diosan graciapa. Versículo 9nsti uñjarakiñäniwa. Ya, juntuwa liytañäni jilanaka, 9. 1, 2, 3. Akawa Noé chachana generacionapana. Noé varón justo, ukan kuntï lurkän ukanakansa wali perfectonwa. Y Diosampiwa Noé chachaxsti sarnaqawarakïnxa. Versículo 7nxa, tata jan walinakak luränxa, adulterio, fornicaña. Pero versículo 8nsti, ukanwa katuqawayi, ukham jaqinakax jiwañapänwa, ukham jaqinakax q'al desapareceñapänwa. Diosan nayraqampamp uñjasinxa, nayax khitiyätsa, wali q'añu. Kunatsa nayax jaktxa uka chuymampixa. Ukat misturakiwa Noé, varón justo. Kamsancha munixa justo. Janiw maldadanikiti. Janirakiw juchani juchararakisa. Noé justo. Perfecto. Kamsañ munixa. Janiw mä manchanikisa. Ukatwa perfecto santorakiwa, perfectorakiwa, ultimonxa sarakiwa. Diosampiwa sarnaqawayi siwa. Diosampiwa sarnaqawayi siwa. Jumanakasti chacha warminakamamp sarnaqapxasmati. Qawqha tiemposa sarnaqapxasmaxa? Qawqha tiemposa? Jumanakaxa sarnaqapxasmati iglesiampi. Jumanakasti pastor Rosario. Ya, pastorax terriblewa siwa. Ya, sarantakisti wali kulirañawa. Wali kulirañarakiwa. Ya, acompañantakisti iglesiampixa. Chachanakaparu janiw faciläkiti. Noé ukasti khitimpisa sarnaqixa, Diosampiwa siwa. Matrimonioxa mä ratukiw kusipxi. Ukatsti. Ya. Sapakiw sarnaqañ muni. Pero Noé justo, perfecto, sarnaqawayiwa Diosampi siwa. Kunatsa ukham jakaspaxa. Aka versículo 8, ¿no? Ukata. Vida de Noé ukanxa. Nayana chuymaxa q'al destruiñaxa. Janiwa nayan razonnikiti. Ukatsti, ukaxa gracia katuqawarakiwa, versículo 9nxa, versículo 10, 11, 12, 13. Uka 13 uñjañäni. Versículo 13, uka uñjañäni. Diosax siwa. Diosax sarakiwa Noé ukarux. Decidiwaytwa aka fin de todo ser, siwa. Porque aka uraqisti q'ala phuqhantatawa jan walnikampi. Ukatwa nayax q'al destruiwayaxa aka uraqinxa. Diosan nayrapampixa uka uraqixa puriniwa fin ukaw purintiway. Jaqinakasti uñjasinxa, oh, walt'ataraksa. Ya ukaw jan disfrutañapataki. Diosan casarsiñapawa, umt'asisa disfrutañapawa. Pero Diosan nayrarakapasti, aka mundon kunjamasa. Ya purinxiwa, fin ukaw purin. Noé ukansti, uk istasinxa, Diosan palabrapawa purinxaraki. Kunas purinxa Noé chachan chuymaparuxa. Nayrakapampiw uñjänxa. Toda la fuerza, kunawsatixa Diosaxa parlki ukaruxa, Noé, aka mundo purinixa. Kunas purinxa, aka fin del mundo uka. Noé ukan purinirakiwa, fin del mundo purinirakiwa. Ay, kamachasa. Kunatakisa sirvixa, trabajanraktanwa. Wali importantenwa, uka chuymapax, Diosan chuymapax. Amén. 14, lurt'asima mä arca, ukatxa lawanakata, gofet, uka lawampi. Ukatxa alquitranampiwa q'al pinsuta, manqhampacha, anqhampacha. Diosax siwa, lurasima siwa. Mä arca lawanakata lurasim siwa. Diosaw ukham parli. Kamachanisa uka Noé chachaxa. Tal vez parlañapa. Ya, pala, aka lawaxani sirvkiti. Suma material kawkis yaqhawa. Respuesta. Pero Noé ukasti kamachisa. Jupaxa amuyasiwa khitiyatsa nayax uk amuyas primero. Nayaxa sapa kutiwa mistunxa nayanxa maldad ukakiwa mistu. Taqi jan sirvnakawkwa piensayat. Janiw kuna razonaniksa. Ukhamanwa Diosan chuymamp katuqsinxa. Ukhatwa jupax lurt'awayi, ya khuchuqantakisti tardarakiwa, pero ist'asinxa, ukhama luri. Versículo 15 ukanxa. Ukhatwa 300 codos la longitud ukaw utjaraki. Arca. 50 codos de anchura ukhamarakiw. Uka 30 codos de altura takirakiw. Diosampi, Noeampi. Uka 300 codompiwa lurañapa, ¿no? Longitud uka largo, ¿no? Wali largonwa, 300. Mä codox kawkhatsatsa, akhakamawa. 45 centímetro, uka 300 codos, 14 más o menos. Kawkhas mistuxa, 150 metros ukhaw mistu. Ukhatxa mistarakiwa anchura. 50 codos de anchura, siw. 50 centímetros qawqhas mistasispaxa. 25 metros. Uka 30 codo alturaparxa. Qawqhansa 30 codoxa, 50 centímetrotxa. 15 metros de alto ukhama. 15, 150 metros, anturaxa 25 metros, 15 metros ukham. Barcona walja codonakaw siwa. Pero Diosa kuntï parlki ukxa, versículo 17, 18, 19, uk liytasinxa. Kunanaksa, chacha warmi katuqax siw, reptilanaka, janiw uraqinakaksansa, avenaka, taqpacha, no. Palabras mutumakirwa. Janjamakiwa sum intintipktati jumanakax. Ya, apantapxam siwa aka arkaru taqpacha animal, mä parej, parej, parej apantapxam siwa. Ya, churama, luramay. Janjamakiwa jumanakaxa intintipktati. Mä wanksa uchantipxarimarakiwa. Anunaksa, cachorronaksa apantapxaspa. León jumanaka apantapxasmati. Cocodrilonaka apantapxasmati. Ya, walikiskiw jupanakax. Ay. Ya, reptilkamasa walikiskirkiwa. Ya, pájaro kunjamsa apantanixa. Uchantsnati. Khitinakatixa Diosan nayraqataru allapxaspa uka. Uka gracia, Diosan graciapampi. Kunanakatixa wali falskamkïnwa, kunanakatixa nayan faltitu. Ya, kunsa nayax parlax. Ya, kuntï uñjki ukwa. Diosan nayrakapax kunasa. Katuqapxaspanwa, aceptapxarakïnwa. Versículo 13 ukanxa. Diosawa taqikuna parlawayi. Noé fin del mundo purxiwa. Noé ak lurama, aka arkax. Noé taqpacha apantam. Noé taqikuna parlam. Ukatwa Noé ukaxa responderakiwa. Uka versículo 22 uk liyt'asina tukuyawaxañäniwa. Taqin juntuwa liyt'awañäni. Ya, taqinitix jikxatapxta versículo 22-xa. Wali jach'ata liyt'añäni. Kuntixa Noé uka jaqiruxa khitit Diosax siskixa, taqpachwa luraway. Amén. Uka Noé, ukawa luraway, siw, kuns lurixa. Claro. Nayaxa kunatsa. Nayatxa jan walinakakiwa mistu. Pero Diosan nayraqapampixa ukatwa naya katuqawayta gracia de Dios. Ukat uksaruwa nayaxa uñjtwa janiw verdaderokis. Nayaxa janiw verdaderokita. Diosax sarakiwa, ukaw verdaderax. Ukatwa aceptawarakis. Sí. Diosax siwa, apantapxam siwa. Ukawa chiqax. Diosax sarakiwa, ya, apsusipa. Diosaw yanapana. Amén, jilanaka. Uka versículo 22-anxa. Puriwa Noé jaqax. Kuntixa Diosaxa jiski ukwa lurawayi. Aka alwanxa, taqpach jilanaka, uka gracia katuqapxañamawa, Diosan nayraqataparuwa, uka Noé ukhamwa, vida de con él, justo, perfecto, Diosampiwa sarnaqawapxa. Ukhamarakiwa aka alwanxa, uka allanakarxa, Diosan nayrapanxa, justo, perfecto, Diosaxa sarnaqiwa. Purirakiwa, taqikuna luraway, solucionawayrakiwa. Aka alwanxa akhakamaw tukuwayañäni. Aka alwanxa utjiwa, Santa Cenaw utji. Uka Santa Cena, ceremonia de Santa Cena utjiraki. Kunjamtixa Jesucristo jiwawayi, ukanaksa. Uka t'antatakixa Jorge Parradowa Diosaru mayni. Vinitxa Bilbil Ríos ukarakiwa urañan. Jorge Parradowa urawayna. Pasando el pan, ¿no? Acerca de ustedes los hermanos, y tal vez y no recibe algunos hermanos, levante la mano, ¿sí? Levantando la mano, los guías de zonas, los diáconos van a En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz, do murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Sí, o todos ya tomaron el pan, hermanos. O entre los hermanos todavía alguien no recibió. Ya todo, allá está, no recibió. Ahí atrás, parte de atrás. O algunos hermanos me preguntaban, ¿no? Recibiendo el bautismo es la salvación, pregunta. Entonces, no es la salvación, el bautismo es. Y también algunos se arrepiente, es la salvación. Tampoco, ¿no? La salvación único, ¿verdad? ¿No? Creer era creer. La muerte del Señor Jesucristo limpió mis pecados todos. Creyendo, aceptando la muerte del Señor Jesucristo, eso es la salvación. Entonces, el bautismo, ¿qué será el bautismo? El bautismo es sumergirse en el agua, ¿verdad? ¿No? Como antiguo hombre ya está muerto, ¿verdad? ¿No? Mi persona. Pero después de bautizarse, se levanta, ¿verdad? ¿No? Sí, después, saliendo del agua, soy nueva criatura con el Señor. Entonces, desde ahora no es mi persona, sino soy, sí, instrumento del Señor era. Mi dueño no es yo. Ese es el bautismo, ¿verdad? ¿No, hermanos? ¿Sí? Cuando muere, ¿a dónde deja? Sepulcro, ¿verdad? ¿No? Y nunca más ya busca, ¿verdad? ¿No? A usted saca ese tumbas cavando luego otra vez, ya no. Ese antiguo, ¿sí? Antiguo hombre, ¿sí? A través del bautismo ya murió, ¿sí? Luego, nueva criatura, Jesucristo mora en mí. ¿Sí? Jesucristo me va a guiar. Entonces, ahí algunos hermanos preguntan, ¿sí? Entonces, ahora, si él vino, ¿cierto? Para él vino diácono Wilber Ríos va a orar, ¿sí? Oremos. Dios Padre, gracias le damos, Señor, en esta mañana. Estamos muy agradecidos, Señor, porque usted una vez más, Señor, nos da de su misericordia, Señor, a cada uno de nosotros. Gracias, Señor, por darnos esta gran bendición, Señor, que usted haya mandado a su Hijo unigénito aquí a la tierra, Señor, para quitarnos nuestros pecados, Señor. Cada día, Señor, nosotros estamos muy agradecidos a usted, Señor. Señor, en este tiempo también, cada primero de mes, Señor, recordamos, Señor, la muerte de nuestro Señor Jesucristo. Señor, el vino que representa su sangre, Señor. Usted, Señor, sacrificó a su Hijo, Señor, por nosotros. Gracias, Padre, por toda esa obra que hizo por nosotros, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción. Porque en ella llevó el Cordero de Dios mi pecado y mi condenación. Oh, yo siempre amaré esa cruz. En sus triunfos mi gloria será. Y algún día, en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Sí, el vino también, todos ya llegaron a ustedes. ¿Quién falta? Es el vino. Dice atrás, muchos no recibieron. Y hablamos poco, ¿no?, sobre el bautismo, ¿sí? El bautismo no es la salvación. Sí, bíblicamente el bautismo es como sepultar, el sepultar, ¿no? Luego el arrepentimiento, también alguien se arrepiente, eso es la salvación también, pregunta, pero no es la salvación. Y arrepentimiento que es como hoy, ¿no? Noé halló la gracia, era. Confiando la mayoría en sí mismo, en su pensamiento. De ahí, arrepintiéndose, ah, mi persona es verdad, ¿sí? Llena de maldad, como Dios dijo, era. Luego de ahí de nosotros mismos, despojándose, arrepintiéndose y volver hacia Dios, creer la palabra de Dios. Igual que como esta mañana Noé se arrepintió, sí, despojándose su propia vista, no creyendo en su pensamiento, luego creyendo, recibiendo la palabra de Dios. Aparentemente no es real, es difícil. Pero ahí negando de sí mismo, recibir la palabra de Dios. Hoy en día mucha gente, sí sabemos, ¿qué sabemos? Jesucristo murió en la cruz, limpió nuestros pecados. Así, aceptando la palabra de Dios, recibirán la salvación. Pero lamentablemente entendemos, Jesucristo murió, Salvador, pero yo cometo pecado, sí. Luego nuevamente confía en mí, en mi pensamiento, cómo real era mi vista, mis pensamientos. Por eso, hasta casi punto de recibir la salvación. Pero hay mucho también regresa como antes, ¿verdad? ¿No? Ukatxa, Señor, Señor, ukhamarakiwa. Thaqhapxarakiwa, ukanak piensapxarakiwa, Uk lursinxa mantantarirista reino de los cielos sapxiw. Pero aka alwanxa expliktapxiwa Biblianxa. Taqiniw katuqaptaxa vinonakxa, gracias. Utjiwa aka informe economía ukanwa. Sapa phaxsinwa informtänwa aka economía ukanxa. Uka diácono Jorge Parrado ukawa informtawayarakini. Buenas tardes, hermanos. Nuevamente con ustedes. Antes de dar lectura sobre el encuentro católico del mes de febrero, voy a leer un versículo donde ustedes pueden escuchar y puedan El producto del grano que rindiere tu campo cada año, y comerás delante de Jehová tu Dios en el lugar que él escogiere para poner allí su nombre, el diezmo de tu grano, de tu vino y de tu aceite, y las primicias de tus manadas y de tus ganados, para que aprendas a temer a Jehová tu Dios todos los días. Amén, hermanos. Informe económico del mes de febrero de la gestión 2023. Saldo al 31 de enero 2023, teníamos un saldo negativo de 40 bolivianos, ¿sí? Ingresos. Este mes hemos tenido un ingreso de 13.932 bolivianos con 56 centavos. Y esto está distribuido de acuerdo al siguiente detalle. Diezmos, 9.212 bolivianos. Ofrendas, 3.260 bolivianos. Otros ingresos, 1.460 bolivianos con 56 centavos. Los egresos. Y los egresos también han sido, tenemos este monto de 13.872 bolivianos con 56 centavos. En servicios básicos tenemos 2.323 bolivianos con 21 centavos. Gastos iglesia, 50 bolivianos. Alquiler depósito, 400 bolivianos. Gastos pasajes aéreos, 5.365 bolivianos con 55 centavos. Apoyo iglesias, 2.659 bolivianos con 80 centavos. Eventos, 2.674 bolivianos. Y otros gastos tenemos 400 bolivianos. Y haciendo la diferencia entre ingresos y egresos, el saldo del mes de febrero es 20 bolivianos. Hermanos, esta mañana nosotros, dando este informe económico, queremos un poco que ustedes puedan tener un corazón totalmente agradecido al Señor. No sé hoy cómo está su corazón después de haber escuchado la palabra, pero nosotros recibimos del Señor, ¿sí? Lo que nos da, mucha bendición recibimos. Pero le agradecemos, nace en nosotros el corazón de agradecimiento al Señor para devolverle lo que Él nos da. Eso debe meditar, ¿sí? Siempre se debe meditar. El Señor, como escuchamos siempre a los siervos, siempre prueba el corazón de sus hijos, ¿sí? Un tiempo nos da mucha bendición. Como también Él da, Él también quita, ¿sí? Entonces, por eso nosotros debemos reflexionar, debemos escuchar. Hoy están viendo las finanzas. En ingresos hemos tenido 13.900, casi 14.000 bolivianos. Esto ha bajado casi en un 150% de lo que el hermano ofrendaba, diezmaba, ¿no? Porque antes dábamos un informe económico como 30.000, 32.000, así. Había agradecimiento de parte de los hermanos. Muchas veces me han preguntado las iglesias de la misión que están en el interior, porque nosotros, a través de la guía del pastor Andrés, nosotros elaboramos un cuadro donde todas las iglesias mandan el diezmo de diezmo, ¿sí? Entonces, ahí ellos ven, cuando veían que nosotros a través del diezmo de 29.000 bolivianos es 2.900, entonces ellos veían, ellos pensaban que era de todo Bolivia, si no es solamente de La Paz, ¿sí? Ellos Varias veces me han llamado, me han preguntado y me han dicho: "¿Cómo hacemos nosotros para poder recaudar eso?". Porque ellos no recaudan. Este tiempo hemos escuchado la palabra hoy. Si nosotros recibimos la guía del siervo, como yo cuando le digo: "Pastor, no hay", entonces pastor siempre me dice: "A través de usted también trabaja Dios". Entonces usted doble rodillas, pida también al Señor. Por eso yo también, yo les transmito ese corazón. Hermanos, Dios conoce hasta lo más mínimo de nuestro corazón. Por eso debe nacer ese agradecimiento de lo que recibimos, ¿sí? Devolverle al Señor. Es para su iglesia. Nosotros damos el informe económico. En ninguna iglesia dan el informe económico. Nosotros, aparte de esto, de este informe que es resumido, si ustedes quieren, se acercan, yo les voy a desglosar qué es lo que hacemos. Aquí, como dice, servicios básicos, hay un monto de 2323, nosotros tenemos que pagar el agua, tenemos que pagar la luz, tenemos que pagar el gas. Entonces, todo eso está incluido en eso, ¿sí? Entonces, por eso, hermanos, yo este tiempo pido a sus corazones que no se aparten del Señor. Y si quieren probar cómo Dios trabaja, realmente es tan misericordioso, prueben, ¿sí? Prueben al Señor y realmente el Señor les va a ayudar bastante. Por eso decimos al final, el del versículo que hemos leído, que debe haber en nosotros el temor a Dios, ¿sí? Porque así como Dios nos da un trabajo, y si nosotros nos alejamos de esa bendición, también Dios quita, ¿sí? Muchas gracias, hermano. Sí, ese informe de la economía, ¿no? De este mes, anterior mes. O también, tal vez pregunta, también duda, ¿no? Entonces puede preguntar a tesorero. Tesorero va a explicar, ¿no? Explicando. Luego allá en el tablero, ¿no? Ahí también va a poner. Por eso libremente los hermanos pueden ver esa parte de la economía. Luego pido también, ¿no? Sigue, ¿no? Apoyando para el evangelio que cubrimos, ¿no? Aquí en Bolivia. Por sus ofrendas, llegando a toda parte del Bolivia, también del mundo, está el evangelio. Anuncios, hermanos, y anuncio más importante, ofrenda, ¿no? También de nosotros compra del terreno. Entonces nosotros realizamos, ¿no? Ese compra del terreno. Entonces ahí los hermanos también sigue, estamos ofrendando. Luego, últimamente hubo reunión con el dueño del terreno. Anteriormente no quería vender, pero no, otra vez Dios dando su gracia y abriendo su corazón, quiere negociar. Entonces, él mismo también está buscando, ¿no? En qué manera podemos comprar allá ese terreno. Entonces, los hermanos, ¿no? Siguen, ¿no? Orando esa parte. Pido, sí, sigue. Luego también, 18ª, ¿no? Convocatoria de los seminaristas. Esta sigue, estamos convocando, 18ª convocatoria de los seminaristas. Necesita testimonio de salvación, llamamiento de Dios, luego entrevista, luego, y nosotros, y avisaremos. Invitamos al campamento de inglés y danza. Este mes, ¿no? Realiza 10 al 12 de mayo, perdón, marzo en Chile también. CLF Chile también 10 al 12 hasta 13. Evento es 10 al 13 de marzo. El expositor es Pastor Simon Bom de Corea del Sur, luego Pastor Daniel Ho de Perú. Entonces invitamos, ¿no?, a todos los hermanos también afuera. Y luego, y terminando Chile, hay también el mes de abril, CLF Atlanta, 10 al 13 de abril. Luego terminando Atlanta, México tenemos, ¿no? México, desde 14, 16. Luego, después en México, 17 al 20 de abril, Los Ángeles. Invitamos a todos los hermanos, ¿no? CLF Atlanta y Los Ángeles y México. Luego también mi matrimonio también viajamos, ¿no? Este 7 de marzo a Chile, ¿no? Preparar ese campamento y CLF. Luego seguidamente, ¿no? En el mes de abril también a Los Ángeles, más que todo preparar ese CLF en Los Ángeles. Pido, ¿no?, sus oraciones. Luego también estudio bíblico con Pastor Ospan, ¿no? Y ahora San Mateo, libro de San Mateo, estamos transmitiendo a través de Cristo TV, nivel nacional. Los martes era, los martes, 7 de la noche. Los sábados, 6 de la tarde, los hermanos pueden invitar, ¿sí? A nuestra familia, a todos. Luego también esta tarde, 3 de la tarde, tenemos culto de la tarde normal. Los hermanos pueden invitar, ¿sí? Nuestros invitados, familia, todos. Sí, aquí una pregunta esta mañana también. ¿O primera vez llegaron a nuestra iglesia? Le puede levantarse la mano. Primera vez. Ya llegaron, ¿no? Entonces, o porque está nuestra iglesia terminando culto, tenemos, y después de escuchar la prédica, algunas preguntas quiere saber. Nosotros hablamos, ¿no? En cómo puede recibir la salvación. Ahí brevemente va a compartir. Por eso, terminando, no retorne rápido, ¿sí? Participando, preguntando. Ahí Dios también va a dar su gracia. Entonces, los hermanos, los obreros también pueden ayudar, guiar, llevar hasta aula del Evangelio. Aula del Evangelio hoy día es evangelista José Poma, ¿no? Sí. También diácono Fortunato es aula del Evangelio. Los hermanos, diáconos, obreros pueden guiar para que puedan escuchar. Terminando todo, tenemos reunión grupal, tercera edad, luego casado, casada. Ahí tenemos grupo, ¿no? Aquí sus encargados ya está preparado en qué lugar, preguntando, puede reunirse, compartir brevemente. Los casados, especialmente los casados está aquí. Los casados, ¿sí? Todos los casados, primer piso, terminando rápido, ¿no? Por favor, si solamente se va al baño, luego rápido reuniremos. Esa tarde conmigo queremos hablar brevemente todos los casados en el primer piso. Entonces, orando terminamos. Dios Padre, esa mañana escuchamos la palabra de Dios. Diosaxa uñjawiwa chachanakaru, q'ala phuqhanwa maldad ukanakax. Ukatsti sapa kutiwa pensamientonakapatsa, chuymamakapatwa mistunwa jan walinaka. Noé uka jaqisti, uka chachasti, confiarakïnwa, pensa, nayranakaparu, kunsapitixa, chuymaparusa, ukhamaw jakaskänxa, Diosatsa jayaruw jakaskän. Pero mä uruwa jikxatasinxa, Diosan graciapa katuqänxa, Diosawa churawayäna, jupana nayrapa, jupana chuymapa. Ukham uñjasinxa, aka chiqanxa, ukatxa chiqapniwa akax, sapa kutiwa kunti malanukas venciraki. Ukatwa arrepentisiwayxänxa, Noé chachaxa, ukat descubrawayxarakïnwa, razonaxasti, pensamientonakasa falsonakawa sasina. Walja maranakawa nayax confiawayta naya pachpara. Ukatwa wali llaktatstänwa. Janirakiw esperanzar utjkarakïnwa, q'ala fracasatänwa, ch'usakarakïnwa. Pero kunatixa uñjawakixa Diosan nayrapampi, ukatxa nayaxa digno de destruitakïtwa nayax sarawa. Ukatwa jupaxa arrepentisiwayi, ukatsti confiawayxiwa, Diosarukiwa confiawayi. Diosana arupakwa ist'awayxaraki. Ukatwa Diosaxa churawayiwa mä gracia. Versículo 9 siwa, Noé varón justo ukänwa siwa. Perfectorakïnwa generacionapansa siwa. Diosampiwa sarnaqawayi siwa. Uka vidapansti chiqapiniwa, sapa kutiwa confiawayi Diosan palabraparu. Opinionapasa, uka pensamientonakapansa, aka alwanxa, nanakaxa ukhamarakiwa katuqawapxtwa aka gracia. Diosan nayrapampiwa uñtixa, uka q'ala destruintänwa, q'ala corrompitätänwa, llena de maldad ukansa. Dios Padre, ya istakiñäniwa Diosan palabrapara. Diosax siwa, Diosax puedispawa siwa, aceptaspawa, sapa mayniwa chachanakasa, Noé mä varón justo, perfecto, ukawa sarnaqa, Diosampiwa sarnaqawayi. Diosawa utilizawayi juparuwa, mä instrumento ukhamaw sarnaqawayi. Gracias a Dios, ukhamaw orawaytanxa, en el nombre de Jesucristo. Amén.